asin sa kinaban. Ay, gusto ko yan. Serbisyo publiko, asin kamugtakan kan panahon. Igwa kita ka yan. Ka na talaga, Henry M. Kaya gusto kita. Wala nang iba. Ang lalaking hindi inuumaga. Sa programang ini, bawal ang kidi, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-morning hirit. Ngunyan, uya na si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Walking on sunshine. Wow, it's gonna feel good. Nagdadamog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Well, way down yonder on the Chattahoochee, it gets hotter than a hoochie coochie. We laid rubber on the Georgia asphalt. We got a little crazy, but we never got caught. Down by the river on a Friday night, pyramid of cans in the pale moonlight. Talking about cars and dreaming about women. Never had a plan, just living for the minute. Yeah, way down yonder. Anong masasabi nindo sa katatapos pa sa ng entertainment sa Pilipinas? Makaugmaw na di, marasa pa. Marasa pa baya. Ano na masasabi nindo sa katatapos pa sa ng entertainment sa Pilipinas? Si Baste, may si Mayor Baste Boda si GPNP. Ano nakita? Ano nakita di? Nakatipon na kay mga 20 milyones databing pledges. Pledge ito. Pirigaman na kay garo 300,000 mga tugang nakuha. May 300,000 man naka-tickets. May tickets pala nito Seryoso pala nito. May ticket pala nito. Ano nakita din? Anong nakita ka na din? Anong nakita ka na din? Sabagay, magayuron man na entertainment ito. Nakatipon na kay garo cash na 300,000. Buda mga tugang may 20 million databi na pledges para sa mga biktima kan bagyo. Arog kita kaandig di. Arog na kita kaandig di. Uyugon mo na mobilize sa mga miyembros kan PNP na mag-iriling duman. Mag-iriling duman sa may order dapat ito. Na mag-iriling ngaya kamo kan sa tuyang ngayang boxing match. Kung si Basti uminabot daw, ano daw ang abutan kan si PNP adi? Buda ni Mayor Basti adi. Di ba? Ano daw ang abutan kan duwa? Kung uminabot mga tugang si Basti. Di ba? Ano na? Happy? Happy ba kayo? Stoy. Happy ba tayo dyan? Happy ba tayo dyan? Masaya ba tayo dyan? Masaya ba tayo? O anong masasabi nindo? Sige daw, maray pa magbugta kita kibagong segment sa 5 to 7 na ngayon. Ano daw maray kayo? Sukon baga? Ngayon. Reaksyon na pampaubat. Reaksyon na pampaubat sa morning hearing. Sige na. Kamu daw tabi ng mga parantabay ngunyan habang kamu nagluto-luto dyan. Habang kamu dyan mga tugang nagkape-kape. Habang kamu dyan ano lamang may contribuer. Nindong analysis mga tugang sitwasyon kan sa tuyang kapalibutan. Good morning, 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 good morning. Terindog na, terindog na, terindog, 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 terindog. Sabi kan texter ta, nasa abroad ka po. Day po, nasa Legazpi po ako. O, nasa Manila ka po. Day po, nasa Legazpi po ako. Nata po tagari nga lason ka ngunyan na Lunes, gari nga lason ka. Nata may makangalas po. Gari nga lason nun man ini man na sarawayon man ini. Ay nako.
Ano na yan ang mga problema tangon niya na panahon? No? Ang sa tuyang kongreso, ang sa House of Representatives, ang ibatang mga senador, garhabot na magsurunod mga tugang sa lay. Ano na kita? Nag-opinion sa mga senador buda congressmen habo basta-basta maako so decision kang Korte Suprema. Yan ang trabaho kan sa Korte Suprema kung nabuda kitang magsunod. Di ba? Ano ang trabaho? Natatapig ka ang Supreme Court. Ano nakapalaman mga tugang sa Constitution kang Pilipinas? Nan Korte Suprema, iyo ang final na arbiter. Iyo tabi ang final na ma-interpretar. Iyo ang final na mahusga in kaso kung igwan hindi pagkakasarabutan may kinaaraman sa ley. O, trabaho hindi ito. Ini gari nagiging maraot na example iling ibatang congressmen, buda ibatang mga senador, na ano yan, kinontra sa opinion kang Korte Suprema 13-0, di ba? Ano na kita? Garo, nagiging example ang sa tuyang ibang senador buda congressmen, mga tugang na ang mga Pilipino day magsunod sa kagustuhan kang Korte Suprema. Kasi sayan ma-interpret kita di ba? Alam nga mag-interpret kamo na nagibo kang lay, kamo pa na nagibo, kamo pa ma-interpret kung tama kamo sala. Pakaraya-baya din do, pakaraya-baya din do mga busing. Kaya ngani may Korte Suprema, tayo ng trabaho nindo. Yan tabi ang trabaho nindo. Ay ang trabaho ninda. Bako na ay nako, paano na kita digdi? Kung puro na kita digdi matibay. Kung may problema na kita sa interpretation of law. Yeah. Sige na maduman. Kung anibatang congressman buda senador habo na magtubo na magsunod. Ano ba yan? Bakit tayo ganyan? Kaya na kita nag-asin sa puro kita matali. Puro kita matali. Maski baga sa mga opisina, pag puro matibay, di man nagkakasurundo yan. Pag habo magsunod ng iba, di man tabi nagkakasurundo yan. Come on, baby! Para po sa may mga birthday greetings ngunyan, 0928-777-5548, 0966-203-0034. Para po sa mga reactions nindo, mga tugang ngunyan na pag-aga, sa tuya tabing programa. Bueno, uning-unang good news. Good news, mga tugang sa Morning Hirit. Yes, sir. Ang pagkaon daw, mga tugang ninpinya. Nakakatabang mga tugang para po sa satuyang salud. Sigon sa informasyon, ang pineapple, mga tugang opinya, igwa po iyan mga tugang kibenepisyo na mayaman sa nutrient. Siring man, iyan po na igwa siyang presensya kang bromelain. Grupo nin mga enzymes na anti-inflammatory and digestive properties. Yan. Igwa po ng benepisyo kasabay ang improved digestion, pagtunaw, nakakapakusog kan immunity as in potential anti-cancer properties. Iyan po mga tugang ang good source in antioxidant, nakakatabang po para maproteheran mga tugang ang satuya tabing lawas kontra mga tugang sa cell damages. Ang bromelain, fiber, asin ang vitamin C na yaon dyan, nakakatabang dahil lang po mga tugang na magkaiwa kita nin antioxidant power, asin ang mga potential benefits kini. Iyo po ang para sa puso, para mga tugang sa tulang, para po sa tuyang kulit, makaskas na magpila kan lugad, siringman, mga tugang nakakatabang para kita magniwang-niwang. Importante man mga tugang na consideration kung nagkakaong kita ki mga canned pineapple. So mga nasa kuha na baga, so mga yaon na baga sa lata, iwasan taben mag-inom kaan mga tugang nin dakol na binagtukan din asukar. Siring man ang fresh pineapple, iyo databen dapat nagibuhon kumpara mga tugang kung magaparainom kita nin pineapple juice na yaon na po sa lata.
Iyan po ang marhain na bareta, mga tugang sa morning hirit, tigdi po sa DCGB. Ngunyan pungal daw na ini, mga tugang nin Lunes, petsa 28 na palan. Adi, 28 na palan, mga tugang kan bulan na Hulyo. O, sa Biyernes palan, Agosto na, adi. Next week palan, ralaugan na. Ralaugan na palan sa klase. Yan. O, good luck ha. Madam Milindawi, maray na agatabi sa imo. Good morning, Madam Milindawi. Confirmed na by my experience in your shared scientific study, nagpapawarang parong ki private part ang pineapple. Kaya before, mag-inom pineapple juice. Talaga? Talaga? Confirmed by my experience in your shared scientific study, nagpapawarang parong ki private part na tabi ang pinya. Kaya before na mag-inom pineapple juice. Talaga? Talaga? Iyo mahamot bagadi. Mahamot bagadi. Iyo bagadi. Mahamot tama. Iyo mananggad adi. Sabi kan tikser ta, yehey, abayon. Latoson ta ka dyan na. Gari ka na kaka, kurusingon ta ka dyan na. Good morning kay amigong Benji Dapugi, Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Madam Amades Plana, Rachel Capili, Asejo Coria Lubet, and Ophelia Maravilla. Good morning, God is good all the time. Siring man, good morning tabi kay amigong Jonas Rosal. Yan, alright. Ramon ta na mga tugang ang parada kan mga bareta sa morning hearing. Mga baretang wawagayway sa tuya tabing kapalibutan. Report tayo 15 makalipas ang alas 5 nin morning. Karen Ala nasa linya. Good morning, Karen. Karen. Pagkapun-puon wara pa. Dimang kita kay Baby Angel Mustasa. Baby Angel, good morning. Good morning, VP Henry. Good morning sa mga parantabay sa mga dagdag kapang pareta. Sa rin ng pagiramdom ang mga otoridad, partikular na ang Legazpi City Police Station sa mga magurang at in guardian na mangnuhon sa gabos na oras ang sa indang aki, lalo na kung ini ang minor de edad, para maibitaran ang anumala bako marhay na pangyayari. Ang pagiramdom VPN ay ginibo makalihis na nakalihis na aldaw, tarong 2 anyos na aki ang bitan pang mabutod dyan sa kadagatan sa Boulevard na sa Barangay Lamba, Legazpi City. Sa incident report na ipinaluwas kan Hepaturan na ipinaabot man sa District Revenues, naluwas na sinugo kan ina kan biktima ang siyang 2 minor de edad na aki. Nadarahon ang biktima na 2 anyos sa luwas kan sa indang residensya para ibalad-balad da VP Henry. Dahil sa ang biktima ang may asthma. Alagad nagkapirang minuto sana kan informaran ana ina kan sarong senior concerned citizen na di tan pangayang mabutod ang sa imong aki. Maray na sana may nakaagap na sarong concerned citizen at duwang pulis kan Legazpi City Police Station. Pangyayari sa Maoraro. Makaskaso naging aksyon ni the Police Master Sergeant Carlo Orlain at in Police Corporal Joseph Boragay as in tulos man na nakapag-responde natawan in first aid ang mga personahes kan mga personahes kan Bureau of Fire Protection Legazpi at tulos man na dinara ang aki sa Legazpi City Hospital para sa medical na atensyon. Kasubang GVP sa pag-follow up pa, kasi stable naman ang sitwasyon kan 2 anyos na aki, mantang nakadalaan ining itarong pa sa iba pang eksaminasyon para mahiling po talagang stable na ang sa iyang kondisyon. Ayun. Ara mo, Ate Angel, wala man ki scientific research na nagpapatunay na pag ang aki dinara mo sa dagat na warang asma? Natin kung dito sa Radyo Clinic naman. Yan ang gusto ko sa imo. Yan ang gusto ko. Kaya gustoon ta ka talaga. Panabaon ta ka. Sabi ni Dr. Allergologist, si Dr. Wong,
nawawara ang asma, I mean, narilib ang asma, diyan sa tampikan dagat, malinig. Harayo sa allergens. Yan. Kaya paguna ta nawawara. Pero kung ang sa tuyang harong, halion tan mga alikabok, allergens na yaon dyan, kung ano-ano, halos pareho man sana. Tang importante sa may asma, dahil allergens na nagdadalagan sa ere. Yan. Kaya kung yaon ka sa dagat, alam mo na may alpog dyan sa dagat. Diba? Buna may allergens dyan, di ba? Kaya, pag una ta, naulian, totoo na talaga, na-relieve ta. Di man ki allergens dyan sa dagat, ta. Open air baga, mapresko, di ba? Oh, hinapot ko ang kay Dr. Wong. Kaya ngaya, nakakatabang iyan. Pero ngaya, bako sa na yan, kodang harong ta ngaya, mantinero na ngaya. Ang ulunan baga. Ang ulunan ngaya dapat malinig yan di ang mga alpog permi, di parong liwoy. Ngaya dapat ngaya klara deng ang mga kuan niyan, deng alikabok. Ang palibot kang harongta, pareho ngaya ang epekto kaan sa tao na may asma. Yan, di ba? Pero magayon itong puntong bantayan mga aki habang nagkakarigos. Basta matawuhon dyan permi pag Domingo. Opo, BP. Adi? Ay, nako, kayo Rakman. Ang pakapudan kanila sa PNP. Okay, sige. Ang mga dugang sa pang-informasyon halos sa luwas, Angel Mustaza, GCTV. Salamat, Karen, sa report. Halid dyan sa luwas. 20, makalipas ang alas 5. Mientras tanto, dumang kita kay Karen Ala. Apunta si Premier kay Karen, ano? Kasi Angel Baby, Mustasa. Si Karen, ano daw piring apod kay niya? Ano saling mo? Ano daw, adi? Ano daw ang apod kay Karen ta? Karen... Ano daw apod kay? Butterfly? O grasshopper? Gari, marauton man. Gari, ano daw ang apod kay kung ano? Infant Karen. Karen, good morning. Pasok. Di ako nakaisip sa imo. Di ako nakaisip keyword na garibagay sa imo eh. Alam mo na baby Karen ka pa. Di man pwedeng duplicate. Dati diba? Iyo ang apod mo sa kuya. Yung apod ko sa imo? Baby Karen? Roger. Ito, pagkaroon ta ka lang na personal kitang duwa lang. Di ba? Di ba? At saan ka, may makamati sa imo? Yung ani, baka may makadangog. May problema kita ka na duwa, di. Ano ang baby baga? Garapin may baga naka-diaper. Ade, tama? Oo. Ano na pwede sa imo, ade? Pero malinikon. Gari ka pirmi nakapulbo. Gari pirmi may pulbo ang likod mo. Ade, gari pirmi igwaki, gari pirmi ka ano ito? Nakakulong, ade? Roger. Oh, ikabaga, gari ka pirmi nakakulong, ade? Iyo. Oh, gari pirmi ko ang kamahamutong, gari pirmi ka pirmi mahamutong ka pirmi. Amoy sanggol, amoy sanggol ka, ade? Amoy sanggol ka. Ha? Ako man. Amoy sanggol kapag di pa nababalad. Okay, sige, go. Yes, good morning, BPL. Sa dagdag niya itong bareta, kikipo na sa maabot na Merkules, petsa 30 kaining bulan, ang executive and legislative agenda kan gobyerno provincial kan Albay, asin kan sanggunian panlalawigan ng Albay. Magiging presente sa Dakula asin importanteng aktibidad sa ini, si Governor Noel Rosal, ang bilog na miyembros kan sanggunian panlalawigan ng Albay, maging ang gabos na mga department heads, asin mga chief of hospitals sa mga provincial hospitals, ang ELA o Executive Legislative Agenda, kautuban kaini na sa laok kan tulong taon, magtugma ang agenda kan gobernador, asin kan mga miyembros kan Junta Provincial kan Albay, sa mga proyekto programa kan gobyerno Provincial kan Albay para sa probinsya nin Albay. So, bali maghapon kag ini Henry, kung ini sa oras na alas 8 nin pagkaaga,
Tapos alas 5 din hapon sa Proxy Hotel sa Ciudad Lim, Legazpi. Ay, wow. Mag-asarong aldaw, adi. Roger, No rin gigibuhon yan, Ella? Sa Merkulis, BP Henry. Miyerkules? Opo, 30. Pizza 30? Roger. Okay. Mhm. Ayan, ang report, Karen Ang sabi Alan. ni Dr. Alan, ang bagay na sa Karen Deer. Bako, so, may sungay. So, D-E-A-R. Oo. Dear Karen. Okay. O, sige. Karen Ala, this is GP News. Salamat, Karen, sa report. Hali dyan sa luwas. Good morning, Dr. Alan Lucanyas. Amigo, maray na agatabi. Sabi kan texter, tagaro ngaya. Uli ba? Feeling nin na ngayon, mas mausinda sa Korte Suprema. At na nga ni, medyo, hindi ko na gusto ng reaksyon kan iba. Kan ako nag-eskwela sa kolehiyo, Buda high school ka ito, may subject kami ito na konstitusyon. Naroon ko naramdaman ko, ang dudumanan tayong kaso kung may misunderstanding, may day pagkakasundo tungkol sa lay. Tungkol mga tugang sa mga, kung tama ang pinagigibok ang legislador, kung tama ang pinagigibok ang executive, yun magdudumang kita sa Korte Suprema, tangal yun mag-interpretar kung nasususog iyan sa satuyang konstitusyon. Di ba? Pero paano ka iyan? Ladybug Karen, susko. Lady Karen, Lady Karen. Lady Karen. Good morning, sir. May klase po ngunyan. Ay, ko po. Ay, alas ko na. Taon-taon, kay Pading Mar, tagarin may suspension of classes ngunyan. Hindi ko alam kung fake news itong nabasa ko. Totoo yun, ha. Tangunyan baganal daw gigibuhon so State of the Nation Address ni Presidente Ferdinand Marcos. Mamaya lang, ha. Ilag ko na muna si Jimmy Nasalita. Diyan sa tuyang 3rd District Canal Bay, sa tuyang Chief of Reporters. Jim, good morning. Pasok. Yes, Pipi. Maray na aga sa mga parantabay. May atabuno na nag-call sa tuya ngunyan. Ano na? Alas 4 as early as 4 o'clock. Pulpidaan mga estudyante dyan sa likodan kan din, dyan sila compound kan Bio. Ha? Sa mag kukuha sa naki-number. Mga ma-enroll garo ini. Uni man ang may missed call sa ko sa amigo ko. Iyo yan. Yun eh. Makicheck da. Natataarog kaan. Kapailing ta daw sa mobile. Yan mga sa mobile sa luwas ko niya. Mahirap mandakan mga aki. Natataratabon yan. Ma-enroll. Aratabon. Baka so first year yan tabi, Jimmy. Yun, gusto ko sabihin, gulpiyo. Sa admission office. Gulpiyo nun estudyante. Baka sa mga first year yan. Arog man talaga dyan. Dakulon talaga dyan pirme. Baka sa mga first year. Karo. Kung sa admission office. Tapos mga second year, third year, hanggang fourth year, naka-enroll na yan direkta. Oh, sige, tayo pahiling ta sa mobile, ha. Yeah. Baka lamang ma-checkan mobile ngo niya na aga sa tuyang mga pag-iriba. Okay? Anyway, BBP, sa mga dagdag niya tong bareta, nagigulok na sana sa mga nakakaagi na obserbaran sa mga tinampong Pigro Road Reblock sa area Kanligaw. Natural, sige sa uran. Yan, sa mga Pigri Block, sa mga rinunod na mga konkreto, pig move out na tabi, bibi. Ang sistema, huna mo, may dakulao na fispan sa tahaw kan tinampo. Kailan sa napano nin tubig. Kailan sa sigidong paguran kan mga nagtalikod na daw. Kaso hapon, mabuyong nag-init, balik trabaho sa mga trabahador, kan lambang kontraktor. Ana discovery kan DCGB News, mano-mano gamit ang lata, pigsa sa katabi BP, sumangat na panong luho kan tinampo. Samantalang may mga project engineers, an mga ineday lamang so esperso so contractor magdisponer nin water pump para mas na marikas, mapahubas ang tubig na butong sa mga rulohong tinampo. Digdi sa nakita nakahiling na darakulao na pundo pirang milyonis bagay na 800 million kunday ko nasasala pero ang gamit tabi bibi o pag-una mo susaksapa baga na sinulat sa
puon kibatag nagsasagat tanganing mako aso sira. Iyo ang description digde, mano ang gamit balde, aluyon mahubas, ang mga nakakontrata kan trabaho dahil lamang gayon din nagre-reparo, pigre-reparo ang mga trabahador nila. Soro sa gaan pahid. Samantalang kung may water pump, madali sa na ini mahubas. Aha. O, yan ta BBP, sa tuyang mga panginot na informasyon sa pangaran kan PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Raul Marisa Calio, yan sa Orosite, Legazpi City, sa mga naghahanap kipahe, komunikasyon, yaw na hanapon lang PYC Enterprises. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa Luwas. Sige, kumusta na kita? I-text po sa inyong mga birthday greetings sa 0928-777-5548, 0966-203-0034. Papasadahan tayo mga tugang, digdi po sa satuya na programa. Nakalipas lang kayo ni. Hello? Hello? Busing? Off the air ka, Busing? Oh, yeah, no problem. Ano po ito? Oh. Saan dito? Batadap. Saan ang ribo yan? Gabos na malaog na first year? Ay, nako. Sige tayo, pahiling ko ngunyan, tabi Busing. Oo. Oo. Ay, nako. Dapat ko ta. Pag government to doctor ko ta, pwede na. Mga city or municipal health office. Ay, nako. Oh. Sige daw, tayo pahiling ko ngunyan, tabi Busing. Pahiling ko ngunyan, ano, requirement sa pag-enroll? Ay, nako. Si Buto lang kaka-examine kaan. Pagkurulugan ang talinga. Naman status ko pag... Ay, nako. Ipailing ko po ngunyan. Ay, sus ko. Grabe. Sige, pahiling ko po ngunyan, boss. Okay? Sige, thank you. Isa na assign sa Bicol, sa Daraga area, Bicol University. Paki-check daw tabi nino pag-iriba. Halabaon pala ng pila dyan sa Bicol University ngunyan, Chief Ramir. Apigrik ang saro mako asinda ki medical certificate. Ang requirement sa pag-enroll ang medical certificate dapat nag-issue Bicol University sana. Doktor sa bio. Nga paano ka mga tugang? Ay bata midbid ko ang doktor dyan. Ang doktor dyan midbid ko. So di may instruction ang administration na arog kayan. Si Buton an si doktora kikaka makulugan ang talinga. Nag-examine bagaan. Pirang ribo na mapila dyan para mag-birth certificate. O, padumanan ta. Baka pwede nang i-honor ninda ang kwan. Baka pwede nang i-honor tabi ang hali isa ngaya, City Health Office. Hali sa Municipal Health Office. Basta government doctor gayod. Baka pwede na iyan. Pirang ribo na estudyanteng mapila dyan para mag-waki medical certificate. Ay, nako. Sige daw. Tairanita yan sa administrasyon kan Bicol University kay Dr. Baby Boy Lebres. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Nasa linya po mga tugang si News Director Mar de la Cruz. Paring Mar, anong latest? Go ahead. Ang latest, preparado na, all set na, ang camera.
Para sa? pagbukas kan first regular session kan 28 Congress ngayon Aldaw. Ay, wow. Alas 10 din aga in the matiripon. Alas 6 sinaga? Alas 10 na Alas aga. 6 sinaga. Kasubang giginibo man so Thanksgiving Mass, ngayon natin ng sobrang solusyentos na mga congressmen. Aha. Bantang palasyo, inagad sa publiko na magdangog sa zona ni Presidente Bongbong Marcos. Lady First District Representative Ferdinand Martin Romualdez, tiwala na isusulong ni Presidente Marcos Jr. sa zona at inklusibong pag-uswag asin pamamahala na nagsisimpag sa pangaibukan nasyon. Pilipinas handang tumabang sa katrangkiluhan kan Thailand asin Cambodia. Charity boxing match entry na General Torres in Basti Duterte, nakakalap nin 20 milyones pesos, nakantila din pondo as in relief goods. 21 katawo gadaan sa bagat as in mga bagyo na nakaapekto sa 5.8 milyon na katawo. DSWD nagpasalamat kay PNP Chief General Nicolas Torre III sa donasyon na sobra 16 milyon pesos alis sa boxing for a cause. Aha. Torre habo na nin rematch kay Basti. May trabaho ngayon ako. Nagpara-practice na pati ngayon ako. Ngapon ngayon, hindi ko na siya rin intindi yun pa. Wala kabar ngayon ko niya. Di na dahil siya makaintindi pa kung ano po man. Okay. 273 sa 314 na congressmen, supportado si Speaker Romualdez. Dilima nagsorry sa Supreme Court sa supply na komento. Ayo, nabasa ko ito pa di. Dahil man niya naisturandasan, dahil pa niya manahiling, nabasa si Maray. Oo. Nagpaayag lang siya ng ano. Ay, nako. Nabasa ko itong comment niya. I take all the responsibility. Iyo ba ay susman si Senador Mana o Congresswoman. Oo. Gari matibay na abogado. Ano ka sa reaction? Nangalas man ako itong sisimbago niya. Gari ba ko siyang abogado? Iyo. Ay, nako. Dako lang kaparluwas ko niya ng mga ano, pati sa mga dating mga justices kan Supreme Court. Oo. Nagapaluwas din kontra duman sa ako niya. Sa desisyon. Kadakol na. Oo. Ito santo, 2 trillion pesos sa flood control funds na wala daw dahil sa korupsyon. Oo. Philippine Crop Insurance Corporation may libreng insurance para sa mga paraoma. Alright, may mga anong daing klase. Iyo nga ni, sabi Pero- din klase mo na din log mo niyan. Pero duman sa kunyan, o duman sa NCR, tapos sa Ilocos, Nata. may maramot pang panahon. Okay. Central Luzon, Calabarzon, tapos Quezon City, walang pasok, levels dahil sa zona. Ayun. So sa Kaya, kuya, igwadigdi. Mag-iripos-ipos na May log sa Tapos na- opisina ng ma-flag ceremony bunya, buda may klase sa iba. Oo. Yan, okay. Okay, so dito yung mga headlines na pagkagat sa Campi-Wise Enterprises sa napos na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Oros at Legazpi City. Basta radyo, i-PYS ninyo yan, 24/7 connectada kung maski daing load. Don't you base, ini po si Mardila. Good morning. Thank you, Paring Mars, sa mga headline. Iyon, tabi. Newspaper front page. Mga Enot tugang. sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Yeah, okay. Good morning, Sir Ariel. On the air ka po sa DCGB. Ano pang latest na forecast mo niyan? Go ahead. Ay na aga po. Para po sa tuyang weather forecast mo na aldaw ng Lunes, nakaka-apekto sa bilog na nasyon ang southwest monsoon o duro sa bagat. Sa magkapon ng Kabikulan, ilalauman na magkakaigwaring bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan. Kasi niguaman tsansanin mga pulupulong pag-uran o pagkikilat asin pagdaguldol. Katamtaman hanggang sa makusog na duros na hali sa timog sulnupan na mamatian na may katamtaman hanggang sa maalo na kadagatan. Ang tinatayang agwat ng temperatura ngunya na maghapon, 25 hanggang 31 antas kang Celsius. Ang saldang, nagsirang alas 5:30 ngunya nin aga, masulno pa dyan alas 6:14 nin hapon. Aladigdi sa DOST Pag-asa, Ariel Samodio. Depo kita ngunyang kipig babantayan na ngaya maraot na panahon maski sa luwas kang par, Sir Ariel. Ang igo pong duwang bagyo sa luwas nin par, pero itong dating bagyong Emong, padago sa itong nag-ihiro paparayo sa itong nasyon, samantalang itong bagyong Krosa, may international na Krosa, dahil man po iniyo inasahan na malawag sa PAR. Ayun, okay. So gari okay kita ngunyan ang panahon tano? Sa Bicol region lalo na. Digdi po, po sa Bicol region, may mga pag-uran man, mga isolated
rain showers or thunderstorms na naman. Ayun. Opo. Sige boss. Salamat. Maray na agad tabi sa endo. Salamat po. Alright. Thank you. Mga tugang Ariel Samudyo sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Wala tayong problema ha. Okay kita boda. May klase po ngunyan. Boda tabi may laog. Taso ibang suspension of classes tabi. Duman ito sa NCR. Lang mga lugar na may mga hero. Gayon, dahilan mga tugang sa State of the Nation Address ni Presidente Marcos. Ay pade, anong oras tabi mataram ang Presidente Palan? Paring Mar? Alas 4 ang hapon? Ayun, alas 4 ang hapon ha. Mataram ang Presidente. Mag-aga, dipisilon man dapat ko ta. Ano, di lamang sila pwede magsunang aga. Tamagayon na baga ko ta, Chief Premier pag-aga mga alauna lamang. Di ba ta? Pwede kita maghanap ki mga resource person na gari nga ma-interpret, di ba? Ma-interpret nga kung ano ang mangyayari sa sunak kang Presidente. Ma-invite kita ki garo nga mga panelist baga, mga saro o duwa, mga professors lamang nga sa political science o kung ano. So di paano kaya matapos ang sunakan maga alas 5 tatamaan mga tugang iba pa na mga programa sa tuyang istasyon. Anyway, baysa na. Okay? Tabi ma-request kita ki mga political analyst na magdangog sa sunakang Presidente tapos pagkaga pag-irestoryanta sa mga programa sa tuyang istasyon. Yeah. Alarmario, mga tugang, may dagdag na report. Ramon Tarawan, mga bareta, hali po dyan sa luwas. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, Paring Al. Go ahead. Thank you so much, Pade. Good morning. Dayman Giraray nagtitiwala ang militar asin pulis sa pagiging kampante ko niyan. Kana mga katugangan ta sa kabuldan na New People's Army. Digdi sa mga rayong barangay, lalo digdi sa southern part kan Legazpi, Daraga, sin Manito. Yaonan padagos nindang intelligence monitoring. Dahil pagkatapos kan mga nangyayaring enkwentro kayto, yan sa may Baskaran area kan Daraga, na ikinagadan kan doang NPA, biglang nagkalma ang mga aktibidad kan mga rebelde. Maski kan minaging eleksyon kan Mayo, dahil masyado nin reported na pagkikiaram ang mga rebelde kan luminis na eleksyon. Susog sa intelligence report, nagbago man yung liderato asin ongoing man ang sendang recruitment. Kaya human iningon yan ang padagos na pinagabantayan kan militar asin kan mga pulis. May mga intelligence personnel sindang yaon nakakakalat sa mga barangay para mag-gather ng mga informasyon laban sa mga rebelde. Sa lado naman kan mga sibilyan ang perming pangadji na sana matapos na ang dekadang labanan na ini. Entre kan mga NPA asin gobyerno na parehas man sa mga Pilipino. Iyan pa rin mo karas ng informasyon digdi sa Southern Pargan Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat, Paringal, sa report. Sa mga may birthday po dyan ha, i-text na tabi, papasadahan tayo yan. Ngunyan tabing aldaw, good morning kay Dr. Jing Abad. Pwede po ngayon pag-greet happy birthday po to Edgar Lucilo from Calderon and Mendoza family. Yan ha. Happy birthday Boseng Edgar Lucilo. At saka kay hali sa Familia Calderon and Mendoza family. Yan ha. Happy birthday po. Good morning Dr. Jing. Kumusta? Long time no see. Ha? Tabi pa shout out po sa Prime Water. 4 days nang daing tubig sa Pag-asa Bata Lunes. Ano na Prime? Pagbulos man kamo, mapagalon bata ireskwelahan na. Tapos day kamong tubig. Sobra na ngaya kamo. Salamat. Hapot mo po if meron bang class suspension sa Tabaco City in advance happy 52nd anniversary Alpha Kappa Rho Tabaco Council. Long live sa mga Brad and Sis. Salamat. Good morning. Apod kaan na pig-report ni Jimmy Aldawan. Aldawan da. Good morning asin sa gabos na mga taga-Banyag. Maray na agad tabi mga taga-Banyag. Maray na agad tabi sa Indonga mi.
sa Satuya tabi na mga listeners dyan sa Banuang. Uy, sa mga taga Saod tabi Legazpi City, Daraga Public Market, maray na aga po sa Indoga boss, All right. Uy, waraki. Ay, digdi ba ka igwa digdi I hope. Dakulon, Busing Leonito Gaviria, maray na aga tabi, Abel Balmaceda, good morning migo. Nakamonitor kami sa Viga Catanduanes na mapya baga migo. Ano ito? Iyo. Pangyari sa mapa. Thank you migo Wow, minsan talaga magkangalas adi. Dakol kay ang tato ni Basti, aboy pahiling gayod. Good morning, sabi ni Pading Ray sa Gabos, kung dai mo mahali ang sa imong kaanggutan, mayo kanin paglaom na patawadon. Tawo ka sana, isipan bagay na iyan. Maabot ang aldaw na magagadan ka asin malalapan sa imong hawak. Kaya lingawan mo ang kaanggutan dangan pamuhay kasusog sa mga pagbuot nin kagurangnan. Ang pagbuot sa katugunan kang kaurohal ang kawi. Imbes na maanggot ka sa sala kan sa imong kapwa. Day mo iyan pagtawanin halaga. Sirak 28:57. Yung mananggan Yung mananggan. A blessed Monday morning. Thank you Padeng. May rawit-tawit si Padeng Ria. Ang titulo, Bully. Mamaya pa pag may oras pasadahan ta iyan. Sampol o ni kahapon sa mayon. Sampol. Okay. Ay nako. Sampol. Ano mga ngarang? Ay nako. Ay pangyari sa maabaka. Sige. Okay, sige, Migo. Salamat Salamat, tabi, sa pinadara. Gusto ko naman ngayon problema. Good morning kay... Ano yan? Sa Tuya, tabi. Uy, sa mga taga Legazpi City Public Market po, nakatutok po kami digdi sa may siraan. Maray na agad, tabi. Okay. Joshua Bino, may dagdag na report. Good morning, Joshua. Joshua. Hello, good morning. Yep. Good morning. Para ang tabay. Sa dagdag man niya itong bareta, tarakan na kamakutan na matabangan ang mga pamilya na natiktaran kan uminaging pag-uuran dahil sa epekto ka na habagat, bako sa nasa pagkataunin pa si Orden, kundi pati sa pagkataunin relief operation, naglawag naman anak mga kapulisan na Police Regional Office 5 sa narong kan liderato ni Acting Regional Director Police Brigadier General Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. Kung sa kasuod simultaneous na relief operation sa manlain-lain na probinsya kan na Bicol Region ang nangyari para tabangan ang mga pamilyang apektado kan uminaging pag-uuran. Susog pa rin sa direktiba ni Chief PNP Police General Nicolas Torre III. Ehemplo kasulma sa probinsya kan Albay, 50 residentes kan Santa Cruz Libon ang nagresibi ni pagkakanigong mga relief ali sa mga kapulisan kan Police Regional Office 5. Apoy kaini dumanman sa Sorsogon. Nasa 90 pamilya ang nagsiserbi nin relief assistance kasi nasa 40 man na mga parasira duman sa nasabing lugar. Sa Camarines Sur, 90 pamilya ang nag-receive ng relief assistance na ginibuman duman sa Mixed Villaperte Covered Court sa Bato Municipal Atubangan kana Bato Municipal Police. Sa Camarines Norte, may nagkapirang mga police personnel ang nag-receive nin asistensya. Bantang sa Catanduanes, nasa 200 na mga parasira kan San Vicente sa Birac ang nagreceive ng mga relief goods. Kada relief package na pinag-distribute kan mga kapulisan, igwaling bagas, mga dilata, noodles, personal hygiene kit at iba pang mga essential items na nakatuyuhan. Iyo makatuwang-tuwang lamang sa mga pangaipo kan mga pamilya na sa iba na sa evacuation center, sa iba man ng mga damage
asin apektado kan uminaging pag-uuran. Kung kaya sa paagi kaini, sigun kay Police Brigadier General Nestor Babagay Jr., pagtinido na mga kapulisan na kamabutan makapagsirbi sa mga Bicolano, ako sa nasa pasyor din, kundi sa ano pumanabagay na sinta nangangaipuhan. Yan, dito nagtagtag na itong istorya, halis sa luwan, Josh Bobino. Salamat, Joshua, sa report. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa Morning Hirit sa DZGB. New research finds sudden increase in daytime sleepiness could signal early dementia risk in older adults. Bicol. Napag-aramanda mga tugang sa bagong pag-aadal na kung ang sarong tawo na nag-edad na perming pirot o perming turog pagkaaga, saro databen na sinyal na pwedeng ang sarong adult mga tugang magkaigwaki demensya. Yan ha. Ito bagang malilingawon. Ito bagang dahil na po nakakaramdom. Yan ha. New research tabi nagluluwa sa pag-aadal mga tugang na bago. Normal tabi sa tao na makamati kita nin stress asin kapagalan dahilan sa busy niya to na trabaho asin ang kadaklang kaya nangingiturog kita sa pagkabanginin nanok. Pero kung aga tabi na permi kang pirot, asin permi kang turog, mga tugang nin sunod-sunod, na yun na databi ang permi mong pinagigiboral daw na pag-araman kan mga siyentista na yan databi pwede na magresulta sa sinabi ng problema o kung bako man mga tugang ikapirming pagal. Yan. Apera sa nada akong pirming pagal, apera sa nangayakon may gibo sa pagkabanggi, kulang ang turog, okay lang na magkaturog pirmi pagkaga. Pero sabi mga tugang iyan databi sarong neurology problem na nakakabago databi kan sa tuyang pagkaturog na dapat sa pagkabanggi, pinagigibutang aga mga tugang could double the risk of developing dementia. Napag-araman sa ginibo-tabing research mga tugang kan 733 na babayi kan uminaging mga taon, napag-araman na 664 digdi ang nag-develop kan pig-apol the mild cognitive impairment. Asin 93 digdi ang na-diagnose na may dementia. Unay na pag-araman nan sa indang pinagibo iyo ang perming turog mga tugang pagkaaga na nagresulta para ma-develop ang siring na bagay. Kaya kinakaipuhan mga tugang na magkaturog nintultul pagkabanggi kung dai man na rason. Experts still are not exactly sure why this happens. Dahil databi aram kan mga eksperto kung nata nangyari ini. Pero ang pagkaturog databi mga tugang plays a big role in memory, helping move short-term memories into long-term storage. Yan. Poor sleep makes that harder. Ang maluya databi na turog sa pagkabanggi, mga tugang pwede man na magkausa talaga nin pagkaturog sa pagkaaga, kun kaya susog iyan mga tugang sa pag-aadal. Yan po ang mga dagdag na karaman sa Morning Hirit. Susog po sa sarong research paper na pinaruwad sa to kan mga pag-iriba. Thank you tabi, amigong Rene. Sa paningit sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Bueno, 7 minutes bago mag-alas 6 nin morning. Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, baby girl. Balik kita mga tugang sa programa. Dumang kita kay Jomar Bien. Kumusta dyan sa 1st District, Jomar? Anong latest? Buhian mo. Salamat, Bibi Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, papakusugon kan Municipal Environment and Natural Resources Office kan Banwaan kan Bakakay ang mga orientation sa may kinaraman sa
segregation kan mga basura. Ini sa paagi kan pagdistribuir nin mga simple as in mga visual segregation guides. Ini matapos mapagaraman sa saindang ginibong monitoring na dakulpang mga residentes kan banwaan kan Bakakay ang dai nagsisegregar kan sa idang mga basura sa mga rasones na dai kan iba na identify kung arin ang biodegradable, non-biodegradable, residual at mga special waste. Susog sa impormasyon na nakuha kan Menro na may mga barangay, residentes kan barangay na gusto mangkuta na mag segregate ken sa idang basura, alagad nagkakaharalo-halo manggiraray so mga apat na klasifikasyon. Kung kaya ang mga basurang ini, iyuan dai, pigahakot kan mga basurero kan Bakakay, dapat ang pwede sa nanindang hakoton, iyuan mga segregado na. Dahil lang kay ni, mas makusog pang edukasyon sa mga residente sa paagikan mga barangay officials, iyo ang nakatalan ay implementar kang Menro kan Bakakay tangani na mas mababakaray ang pagsegregar asin ang pagkolekta kan sa indang mga basura. Yan BBN, mga dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. So mga may birthday dyan, tabi, sandali lang tahilingon tadawaan sa tuyang ibang platform ngonya na aga tungkol tabi sa mga birthday. Aha, ay gari wara. Happy birthday to you. Gari sabi sa Nagamayo, gari Mayo ki may birthday. Gari Mayo sa online madali lang ta uliton ta ha. Tangani na masupog kaya sa indokon. Dakol kay anday kuno gan nagakabarasa. All right. Sige. Baka garo talagang Mayo. Sabi sa Nagamayo. Dali lang. Buenos dias, Pai Henry. Papuko man po sa panugangan ko dyan sa Kalbayog. Malilipot, Suna 4. Leona Bo, Juan Bo and family. Yan ha. Good morning, tabi kay Congressman Kaloy Loria. Bosing, maray na aga tabi. Ha? Congressman Kaloy Loria, maray na aga tabi sa imo. Kumusta tabi kung Kaloy dyan sa kwanta? Sa Sona, sa preparasyon kang presidente. Sa Sona, first time mo niya na ma-attender ni Congressman Kaloy ng Sona ni Presidente Ferdinand Marcos. Ha? Good morning, tabi sa Aringo family, sabi ni Leonora Aicardo Aringo. Yan. Carlito Marvilla, good morning ngaya kong Kaloy. Uyog-uyogon mo yan. Good morning, tabi from Poctol Pilar, Gina Rabulan. Advance happy birthday po to my daughter Kisha Marie Luna Sadile sa August 3, sabi ni Madam Karen Joy Sadile. At saka Diyos maray na agatabi sa gabos ng Parantabay, sabi ni Maria Montas Lads Bueno. Good morning daw kay Patulakan Sipi. Precious Natalie Nasolida. Good morning, Tabi. Good morning, Henry. Today is our Sona. Yan. Tontod, apudan tado si Kung Kaloy. Tontod, apudan tado ang nagkapirat ang congressman na di. Tontod, apudan takatabi Kung Kaloy, tontod kung pwede. Tontod, tamang umusta daw kita. So mga congressman na perminang naka-experience kang Sona, buda sa first timer sa Sona. Yan, ha? Tontod daw. Mga bandang between 89, apudan tado ang sa tuyang mga congressmen, ha? Good morning, Tabi, ha? Kian Balanlayos from Cavite, Kamis, Bicol, yuman ang gadadi. Sige, Tabi, ha? Buda, nailing may post si Kwan, may post si Congressman Pido Garbin,
alat ko na, ilang ko sa post ni Congressman Garbin, igwa siyang poste regarding sa Bicol Railway Islex flooding are top 3 zona issue for Ako Bicol. Yan, igwa daki, ano yan, sabi ni Congressman Garbin. O, sige, Tod, tarapudan tado ini mga congressmen ta. Kung ano ang good news for Bicol, and of course, baka makontakta si Kong Kaloy taon-taon, mga between 8 and 9, tailingon ta kung ano ang sa iyang hiling bilang first-timer na magatindir kang zona and saro po sa mga junior congressmen sa House of Representative. Yan, Tasabi digdi sa post, we anticipate President Ferdinand Marcos Jr.'s State of the Nation address. The big people of Bicol and indeed all Filipinos look forward to a message of continuity, progress, and exclusivity. Yan. Kasabay daso South Luzon Expressway. Ako talaga gusto kong matapos. Sa totoo lang, extension to Lucena, a critical artery. Tama. Ako talaga gusto. Dapat kayo di makaabot ini sa Sursogon lamang ang expressway. Ining mga sadiritang tinampo. Gari, malabo na. Mga tugang na kita mismo ang Pilipinas. Gari malabo na kita ang makapakaray kayan Diba? Malabo na makapakaray kita mismo ang makapakaray kayan. Kuan baga, uning ano nga po kayan, kulang pirmi kita sa fundo. Di pa nga natatapos ang sarong tinampo na i-reblock. Sa route na naman so saro. Na parte kan tinampo. Pero kung na nagme-maintain talaga kaan kuan ako nagmamantinir talaga kaayan so ano nga po kaayan so private through PPPP, public private partnership, although may bayad ang mga sa tool pero okay na po yan at least lamang maray ang agihan mong tinampo. Ang mga bareta masunod makalipas lang mga tugang kan mga patalasta sa Morning Hirit. Nagdadamog Tugang, kamo sa abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, oras alas 6:02. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw mga tugang na Lunes, Hulyo 28, 2025. Police Regional Office 5 Reactionary Standby Support Force aktibo na para sa State of the Nation Address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Full-scale simulation exercise ginibok kan lokal na gobyerno kan Santo Domingo tanganing mapakusog ang kagadan o kahandaan kan Municipal Disaster Risk and Reduction Management Response. 5 individual takdag sa kamot kan mga otoridad. Sa Albay, matapos akyadahon kan PDEA, ang sarong drug den sa sentro kang Legazpi City.
Kamara de Representantes all set na para sa pagbukas kan first regular session kan 20th Congress ngunyan alaw. Palasyo hinagad sa publiko na magdangog sa sona ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sa ibang nasyon, Cambodian General nagadan sa pagkipaglaban sa Thai forces pagdulok sa United Nations Security Council sinayumahan. Business News, Enrique Razon, na umbasa na si Manny Villar bilang pinakamayaman na tao sa Pilipinas. Health News, mga health experts nagpatanid kontra sa stroke. Detalyes mga tugang kan mga bareta ngunyan sa lado lokal. 5 individual takdag sa kamot kan Philippine Drug Enforcement Agency sa Albay matapos sa sakyadahon ang sarong drug den sa sentro kang Legazpi City, Kaso, Bangi. Detalye kan bareta kay Angel Mostasa. Limang persona ang nadakop matapos na isa ang bypass operation kan mga personahe sa kan PDEA Albay na nagresulta sa pagkakarumpag kan sarong drug den sa Progress Barangay 34 Orosite, Legazpi City. Sigun kay PDEA Albay Provincial Officer IA3 Noel Brigel, alas 7:15 sa Subangi, Hulyo 27, kan ikasanindaan operasyon kung sa ina-recover ang poco mas o menos 50.3 gramos ni pagtutubudan na siya na may standard value na sobra sa 342,000 pesos asin iba pang drug asin non-drug paraphernalia. Sigun kay Brigel, kay bahan si mga nadakop ang drug den maintainer na si alias Ayam, 59 anyos, kasabay ang si iyang drug den employee na si alias Rick, 31 anyos, parehong paratindan karne asin nakaisara sa nasabing lugar. Bisita ninda si drug den alias Gal, 43 anyos, residente kan Purok 3, Barangay Kapantawan, alias Joshua, 25 anyos, residente kan Barangay Balaspas, kan Manito, asin si alias Tiago, 37 anyos, taga sa Barangay Burabsik, Legazpi City. Sigun kay Brigel, asin dangunan ang nakakampang sa kasong pagbaylar sa Article 2 kan RA 9165, One Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mga dagdag na bareta, Info Mastaza, DCTV News. Mga tugang nakaaktibar ang Police Regional Office 5 Reactionary Standby Support Force para sa State of the Nation Address o SONA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ngunyan aldaw. Sa pagikan direktiba ni PNP Bicol Police Brigadier General Nestor Babagay Jr., Sabado pa sana, nagprepara na ang pulisya sa PRO 5 Admin Building, Camp General Simeon Ola, Legazpi City. Ang mga personahes digdi ipig-deploy para magmantener kan pasi orden asin magresponde sa anuman na untoward incident sa rehiyon bilang suporta sa national security efforts. Hinagad man ni Babagay sa publiko na mantineron ang pagiging alerto, likayan na maimbelto sa mga makadudang aktibidad sa palibot mantang magdangog sa sona kan presidente. Tulong mga opisina sa gobyerno probinsal kan Albay, plano ng bugtakan tulos ni Governor Noel Rosal nin full pledge na department heads. Detalye kan bareta kay Karen Ala. Tulong mga opisina kan gobyerno provincial kan Albay ang pigpaplanuhan na ni Governor Noel Rosal na mabugpakan na dapat nin mga full-fledged na mga department head kasunod kan transition sa administrasyon ka Kapitolyo. Sa entrevista kan DCGP News sa gobernador, ang mga nangaranan ng mga opisinang ini, iyo ang Albay Provincial Safety and Emergency Management Office o APSEMO, ang Provincial Human Resource Management Office o Provincial HR, asin ang Provincial Health Office na sinabing full-fledged na dapat na mga department head ang mamamayo digdi para sa normal na pagpunksyon kan mga darakulang trabaho digdi. Mantang sa planong iyan, susunodun mo na kan gobernador ang proseso asin requisitos kan Civil Service Commission digdi bago ang pagpatukaw nin persona sa mga darakulang opisinang ini kan Kapitolyo. Mientras tanto, sinabi kan gobernador na papagtalarabaho na muna kaini ang 8 mga ipigdisiklar na mga officer in charge sa mga opisina kan Kapitolyo dahilan ta mas importante sa gobernador na mahiling mo na ang mga performance kan mga ini asin ang pag-usad kan normal na operasyon kan mga opisina sa Kapitolyo. Karen Ala, DCGB News.
Oras Pilipinas, 7 makalipas ang alas 6 nin pag-aaga sa GB News Express. Iba pa niya itong mga bareta ngunyan sa lado lokal. Dagdag na report hali kay Jimmy Nasalita. Suminabog mo niya na maaga ang transformer ang Albay Electric Cooperative sa Sitio Kuwait, Barangay San Francisco, Purok 6, Kanto Noida Compound. Nagkabiriglaan mga residentes sa makusog na sabog kung saan bilang epekto dainin power supply ngunyan sa nasabing lugar. Dahil masabutan kung ano ang problema kausa sa nasabing pangyayari sa ngunyan dapat maipaabot ini sa Aleco para matawanan in pagreparo sa pagsabing natural dahil supply nin kuryente sa porsyon kan Barangay San Francisco sa Ginubatan na pinagsusuplayan kan nasabing suminabog na transformer. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Padagos kita ngunyan sa mga barenta, nagkaigwa po din full-scale simulation exercise ang lokal na gobyerno kan Santo Domingo Albay sa National Highway kan Barangay Lidong bilang parte kan obserbasyon kang National Disaster Resilience Month. Sigon kay Alkalde Bong Banda, katuyuhan kan aktibidad na mapakusog ang kahandaan kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, Quick Response Team, asin kan Santo Domingo Public Safety Office, ginibang simulation sa pagkipagkoordinar sa Bureau of Fire Protection, Philippine National Police, asin Barangay Lidong. Mientras tanto, tinawanin doon ni Kagawad Baluloy o Marvin Baluloy na ang siring na aktibidad mga katabangin maray sa ongoing quick response training kan munisipyo sa paghampang sa mga emergency situation. Iba pa niya itong istorya sa lado lokal kasabay si Al Armario. Dapat na madangog ang kasimbagan kan linustay na intelligence fund asin banta sa pagadan sa Presidente, First Lady asin House Speaker ni Vice President Sara Duterte bako hanapan ng technicality. Reaksyon ini ni ako Bicol Party List Congressman Attorney Alfredo Garbin Jr. sa desisyon kan Korte Suprema na unconstitutional ang pag-file ng kaso laban kay Vice President Duterte. Sa interview kay Garbin, sinabi niya na nagalat ang publiko nin malinaw na kasimbagan kung paano niyang linustay ang milyones na intelligence fund kan DepEd, kan siya kay to DepEd Secretary pa, asin na si Rizay ang mga pangaran na sinasabing nagresibi kani, siring kay Mary Grace Piatos, siring man ang mga pambabanta niya sa buhay ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos, First Lady asin House Speaker Martin Romualdez. Ini ang dapat na masabutan kan mga Pilipino bako mga technicalities na nagiging basihan kan Korte Suprema asin depensa kan Senado a pabor kay Vice President Sara Duterte. Alarmario, DCGB. Mga paraoba sa daraga na gustong magparehistro sa RSBSA pinagpagiromdom na magbisita sana sa Municipal Agriculture Office. Detalye kang report kay Joshua Bino. Hello, dakulang tabang pag-ansarong parauma, iyo ang nakarehistro sa Registry System for Basic Sector in Agriculture o pigapod na RSPSA. Dahilan ta ini ang pinagbabasihan na listahan kan mga paraoma pag-igwan tigatawang asistensya ang gobyerno. Sigun ini kay Daraga Municipal Agriculturist Belgic Matosinhos katakod kan pangapudahan sa mga paraoma sa Daraga Albay na kunday pa nakarehistro sa RSPSA. Pagparehistro na igwasananin kay puwan fill upan na form na pwedeng makuha sa indang kanya-kanyang mga barangay. Kaya po man ini available duman pagbisita sana sa Municipal Agricultural Services Office o kaya MASO sa ground floor kanyo Municipal Hall building. Sa ngunyan, susog sa datos sigun kaya Matosinhos nasa poco mas o menos sa Isbil
mga paraoma sa Daraga Albay o paraoma sa Daraga Albay na nakarehistro man sa nasabi ng sistema na Department of Agriculture. Alagad sa ngunyan, nasa pag-update kay ni ang Municipal Agriculture Office kan na Daraga Albay sa pagsabi na ang ibadigdi nagkagiradana kaya sa iba man nagkabarawian na ng mga daga na tiga konti sa ngunyan ana pangapudan sa mga paraoma sa Daraga Albay kundi pa nakarehistro sa RFDSA Philippine Farm niya sa barangay o kundi duman sa Municipal Agriculture Office kan munisipyo. Dagdag na bareta, Dos Comino, PCGP. Oras Pilipinas, 13 makalipas ang alas 6 nin pagkaaga. Number 7 most wanted person sa Malilipot Albay, nadakop na kaso udma. Report kay Jomar Bien. Arestado na kasudma pasado alas 12 pagkaudto na pinagkukonsiderar na ikapito na most wanted person digdi sa Banwaan kan Malilipot. Ini matapos na ang grupo ni Police Captain Alex Alcantara, officer in charge kan Malilipot PNP, magpasiring pa duman sa Marikina para isirbi ang warrant of arrest kontra kay alias Joe, sarong 35 anyos na mekaniko sa auto na residente kan Maroroy, Daraga Albay. Si Joe Ioan akusado sa kasong qualified rape by sexual assault na may piyansang 200,000 pesos asin acts of lasciviousness na may piyansa man na 36,000 pesos. Kaya ba kan Malilipot PNP sa pag-arestar kay Joe Ioan Daraga PNP kung sa inyaon dyan sa Daraga, sa Korte sa Daraga, na isaangat ang mga naunang bita na kaso asin ang warrant of arrest hali niyan sa sala ni Honorable Jose Pocholo Roses del Rosario, ang presiding judge kan Branch 2 Regional Trial Court, Daraga Albay. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Mga tugang 15 minutos makalipas ang alas 6 nin pagkaaga, bareta po sa Lado Nacional. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, 17 makalipas ang alas 6 nin pagkaaga. Kumpiyansa po si Leyte 1st District Representative Ferdinand Martin Romualdez
Nasa ika-4 na State of the Nation Address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagsulong kaininin inklusibo pag-uswag sa sarong administrasyon na nagsisimbag sa pangaipo kan mga Filipino. Ipinag-orgulyo ni Romualdez ang mga naabot kan presidente. Sirarom kan sa iyang estable asin mahirako na administrasyon. Bilang presidente kang Lakas Christian Democrats o CMD, sinabi ni Romualdez na ang SONA sarong pagkakataon para mas pangpagusugon ang pag-uswag ng nasyon. Mantang sabay na pigisimbag ang mga problema kan mga namanumaan. Sigon kay Romualdez, ang SONA ngunya na taon sarong pagkakataon para isulong na makamtan asin maglatag nin malinaw, makatawo asin pangmahaluyan na agenda na nagsisimbag sa tunay na pangangaipo kan mga kababayan. Dagdag pa niya na mantinidong fiel ang Kamara sa suporta sa mga prioridad sa pagikan mga leyes na may konkretong benepisyo sa mga namamanuaan. Nangapudan po si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nin matrangkilong resolusyon sa nagpapadagos na labanan entry kan Thailand asin Cambodia. Sigon kay Marcos, handa ang Pilipinas na magtabang sa mga lakdang na mapababa ang tensyon na makabalik nin katuninungan entry kan duwang nasyon. Nagsilyab ang iwal kan duwang nasyon kan Hulyo 24 harani sa pinag-agawan na Ta Muan Thom Temple na naghiwas at inin anong pang lugar sa border kan Thailand asin Cambodia. Uminabot mga tugang sa kabilugan na 20 million pesos daw ang kantidad na cash asin relief and ang natipon dahil sa charity boxing match nin the Philippine National Police Chief General Nicolas Torre asin Davao City Acting Mayor Baste Duterte. Inihali sa mga sponsors asin paggruso kang ribo-ribong tao sa Rizal Memorial Coliseum para mahiling ang mga undercard match asin pigabangan na laban ni Torre asin Duterte. Apera sa cash donations, nakaresibi man ang nasabing event nin mga relief goods sa arog kan mga dilata, sako nin bagas asin iba pang panginot na pangangaipo para sa mga rinapalo kan bagyo asin habagat. Sigon sa informasyon, nakakolekta nin 340,000 sa entrance fees asin nakakalap nin 16 million pesos para sa mga donors sa luwas kan event. May 2 tonelada man na bagas asin canned goods na nagkakantidad nin 4.2 million pesos. Nagpasalamat man si General Torres sa mga Pilipino na nagsuporta sa nasabing boxing match. Mantang dai man nagsipot ang sa laban, si Baste Duterte na ang inutang nag-angyat sa PNP chief kung kaya si Torre ang pigdeklarar na winner by default. Suminakat sa 31 po ang nai-report na nagadan dahil sa epekto kan habagat asin mga bagyong Christine o bagyong Krising, Dante asin Emong. Sigon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Sigon sa pinakabagong datos kang NDRRMC, 13 sa mga ini ang kumpirmado, mantang 18 pa ang pinagbiberifika. Narehistro man ang pinakadakol na nagadan sa National Capital Region na may Siam, sinundan kan Central Luzon na may 2 asin Tigsaro, a Northern Mindanao asin Caraga. Anom man na mga nai-report ang nawawara, mantang 10 ang nalugadan. Sinabi kang NDRMC na sobra sa 5.8 million pesos o milyon katao gikan sa 17 rehiyon asin 70 probinsya na apektado. Maabot man sa 5.65 billion pesos ang danyo sa infrastruktura asin 766 milyon sa agrikultura. Mantang padagos man giraray na matian kan makusog na paguran, dara kan habagat mantang pigbabantayan ang bagyong si Crosa. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan, kapakanan kan mga barangay health workers, mga OFW, pati na ang mga senior citizens, ang mga daing maistaran dahil sa kalamidad, ang saros asin ang dai pa na rehistro, asin dai pang mga birth certificate. Sarod ang nagkapira lang ini sa mga sektor na gustong matutukan ni Senador Bongo sa iyang pagpasar nin mga priority bill sa 20th Congress kasabay sa second batch ang mga batas o bills na naifile kan sinabi ng persona.
may katuyuhan na mataunanin damang insentibo as in kompensasyon ang mga modern day heroes na health workers sa barangay. Sa sigon sa sinabi ng bill ni Bugo, magiging saro ng ley na ang OFW Hospital Program kung saan prioridad ang medical needs kan mga OFWs. Sining man ang pagkrear asin ninsarong ospital na matutok sa mga lolo asin lola. Kasabay sa mga ipinag-file na bill kang senador ang discounted o kaya libreng fee para sa mga nagitios na Pilipino sa hampang kan daipa nakakakuha o sa mga daipa nakakakuha o nakaka-experience ng delayed na birth certificate o daipa nakakakuha kaini. Magin ang mga biktima kang kalamidad na dai nin maistara na mga harong o daing pag-arkila sa saindang mga harong. Tututukan man kan senador ang sa iyang panukalang batas na may katuyuhan na makatuwang sa mga Pilipino para ipagpadagos ang sinabi ng programa tangani na mas mapakusog ang serbisyo kan banwaan sa mga Filipino. Alas 6:24 oras po sa Pilipinas. Bareta sa luwas kang nasyon. Pakalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suites Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang love ng moment gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! GB News Express. GB News Express. Mga tugang baretang unyan sa Bangkok, Thailand, nagadan po si Major General Duong Somniang, ang commander kan Cambodia 7th Division na nagpapadagos na labanan kan sa indang pwersa asentro pa kan Thailand. Nagadan ini sa sarong artillery strike sa lugar kan Chong Tau Pho Makwa kan nakaaging aldaw. Nangyari ini sa taho kang grabing balyuhanin putok na naglalaban para sa makontrol o sa kontrol sa saindang pinagagawan na teritoryo. Sigon sa report, atab na nagpuon ang labanan kung saan matrayumpong napalayas kan Thai forces ang mga tropang Cambodian hali sa Pho Makwa. Binalo kan Cambodia na magkondukta ng counter-attack. Alaga nagresulta ini sa kadakol na casualties kaibahan na si Major General Somniang.
Mientras na sinayumahan man kang United Nations Security Council o UNSC ang petisyon kan Cambodia asin ang apudan ng direktang paghuroron entry kan Cambodia sin Thailand. Inakusaran kan Cambodia ang Thailand na nagpuon kan kariribukan asin isinangat ang reklamo sa United Nations Security Council. Makusog man na nagsimbag ang Thailand na ipinahiling ang ebidensya ng Cambodia ang primerong nag-atake. Binasol kan Thailand ang Cambodia sa posibleng krimen sa gyera, kaibahan ang pag-atake sa mga sibilyan asin ospital. Sigon sa UNSC, nabakong international threat ang labanan kaya mas marhay na maresolberan ini sa pagikan bilateral na negosasyon. Business News. Business News. Naong basa na po mga tugang ni Enrique Razon Jr. si Manny Villar bilang pinakamayaman na tao sa Pilipinas sigon sa real-time billionaires list kan Forbes Asia. Sigon sa report, suminakat sa $11.9 billion ang net worth ni Razon na linampasan ng $11 billion ni Villar. Dagdag pa sa report na poon kan Abril, ang yaman ni Villar nagbaba nin $6.2 billion, mantang si Razon nagitaas nin $1 billion. Health news, mga tugang, aramon tadaw ang mga patanid kan mga eksperto kontra sa stroke. News Director Mar de la Cruz, may dara kan istorya. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Nagpulos na abiso ang mga health experts kung paano mapreventaran ng strokes. Kasi ng pahayag, sinabi ka mga ini na dapat mag-adaptar ng healthier lifestyle. Sigun man sa World Health Organization o WHO, nan lamang individual dapat na kumaonin masustansya sin bawasan ang konsumo ni asin. Maging aktibo pisikal sa pagin ng ehersisyo, mantineron ang baskog na timbang asin ibitaran, ang sigarilyo asin alak. Tinawanin doon ka mga eksperto na importante ang regular na pagkonsulta sa doktor o sa pinakaharaning health facility. Health News from Newsbase, Mardela, Daing Iba. Mientras tanto, report mga tugang sa kamugtakan kang panahon. Kasabay ang Pag-asa, South Luzon. Sa pagi po ni Ariel Samodio. Ay naaga po. Para po sa tuyang weather forecast mo na aldaw ng Lunes, nakaka-apekto sa bilog na nasyon ang southwest monsoon o duro sa bagat. Sa magkapon ng Kabikulan, nilalao man na makakaigwaring bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan kasi nigwaman tsansanin mga pulong pag-uran o pagkikilat asin pagdaguldol. Katamtaman hanggang sa makusog na duros na hali sa timog sulno panaan mamatian na may katamtaman hanggang sa maalo na kadagatan. Ang tinatayang agwat kang temperatura ngunya na maghapon, 25 hanggang 31 antas kang Celsius. Ang saldang, nagsirang alas 5:30 ngunya nin aga, masulno pa dyan alas 6:14 nin hapon. Aladigdi sa Diyos di Pag-asa, Ariel Samodio. Mga tugang sa inyo pong dadangogan, GB News Express. Nagsurat kan Bareta, News Director Mar de la Cruz. Katuwang po si Jenny Balyaran, asin si Nicole Ann Gloriani. Siring man, kariban niya to dyan ang report kan Mega Force Patrol. Hali po sa luwas. Sendong dadangogan, GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi
Hindi lang yan, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Iyon ang God, baby. Salamat na maray. Tabi, isa sa imo. Baby girl. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadrakan sobrang pag-inom nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, kay pan po nin protection liver aid Silimarin capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa salud at proteksyon kang atay. Iyan po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, saro pong antioxidant na nakapagkataon ng proteksyon sa ralo na pag-inom kang Liver Aid. Pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan sa pagpugol kan paghubag kaya. May bisyo man wala, mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Sige daw mga tugang, digi na kita sa tuyang programa sa Morning Hirit sa DCGB. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. May text digdi. Good morning, Tabi Henry. Kay puhan Tabi ang tabang. Ala, sige, ipaabot tayo ni kay Kapitan Rodenas dyan sa Barangay 16 Buda kay Dr. Manny Estipona. Dakulo na daw ang buhing ayam sa vicinity kang University Homes. Tad-tad kiati kan mga ayam sa mga tinampo. May klase na tabi sa DWCL High School. Kaya makaherak ang mga estudyante. Yung manangga dadi, matungtungan mo yan. Matungtungan mo yan, mga tugang dakula tabi na problema. Sige po, tayo paabot kara Dr. Manny. Ano po ang advice sa national
regarding klase sa school, may klase po ba? Ay, gwapong klase kita. Ha? Dahil pong suspension of classes, mga tugang sa Bicol. Ang may suspension tabi of classes duman sa Manila. Tayaon naman sa zona ni Presidente, tabi sa Quezon City. Tayaon naman ang zona, kaya po buda sa ibang mga lugar sa north, medyo apektado pa po kan bagyo, kaya po day tabi ki suspension of classes, digdi po mga tugang sa tuya po na lugar. Iyo po. Good morning! Hello sa Familia Llobrera and Mosa family, Baby Rion, Akiro, and Kendra. Ayan, happy good morning daw, ha? At saka, pakibati po sa mga members kang Red Cross. Yan, ha? Good morning, Tabi, sa mga member kan Philippine Red Cross. Good morning, Tabi sa Zaindo. Okay. May mga text digdi. Siguro, halis sa mga parents guide ini. Ano? Dahil man, pambihiram, ang mga teenager ngunyan, Tabi, pagkaaga, mga tugang, kaniba man ang kapot-kapot na mga gadget. Oh, may pangapod ng digdi, diyan sa Bicol University, inda kundi sa pag-iriba ta nagduman sa compound kan BU. Takasbago pa daang before 5 o mga 4 o'clock AM, may estudyante na pong nakapila diyan para mga tugang mag-apply, magkuha ki number para po mga tugang sa medical certificate. Oh. Paano daw yan? Ano? Requirement guide yan sa enrollment, mga tugang kan ma-first year. Nandila ko salbatada. Nataraw tagari andila ko nagkuha na, nagasalto na. Requirement. Ang doktor dyan, kabidbid ko, pero bako man ini problema ni Doc. Dapat ini ayuson kan administration nata. Ang doktor, ang doktor saro man sana. Oh, imagine dakula dakulon mapila. Dok, baka magkulog taban talinga mo kang kaka dot kang stethoscope yan. May examination baga yan. Examinon mo. Inda kun may ko alam kung may x-ray requirement. Basta, pag malaw ka sa Bicol University, igo ayan ki medical certificate. Joshua. Kare, ay sa nga nini. Salbata ng pangyari. Hello. Good morning po. Good morning, sir. Ayan. Pwede po po shout out ng mga ayam dinitabi sa misi ng lagay-lagay. Mga ayam? Saan po? Misi po, sa Walig. Miti, kadakol kang ayam. Ay, tapos. Okay. Hindi po. Salamat po, sir. Sige, sir. Salamat. O, Kap, maayam mo na dyan sa Miti. Nang lagaw-lagaw data. Oy, Kwan. Jasmine. Salbata ng Jasmine. Lingman ko nga rin. Kanag first year ka, may nag-require ki medical certificate? Saan ka mo nagkuha? Sa BU mismo? Asain? Sa RHU? Government doctor? Oh. Sigurado ka? Nagkuha ka sa government doctor? Dahil ka nagkuha sa Bicol University? Oh. Baka po pwede na, sige, tod, tapaduman ng tadaw sa Bicol University admission. Admission na yan, ade. Admission. Sa admission yan, Jasmine, sa admission yan, ade. Okay. Ang pagiliong kay Jasmine, bako si Jasmine, iba na hiling kong pandok ni kay Jasmine eh. Kaya iba. Sige, iranita sa admission. Baka pwede nang, pagkasabot kanining mga makro aki. Talaga, yeah, totoo. Dahil pwede ang private doktor, tama? Government doktor, pwede? Pwede. Saan ka nagkuha? Sa munisipyo ka nagkuha? Saan ka nagkuha? Sa Legazpi?
Tai kwanta baka pwede ni imagine dako halabaw ng pwede ang private doctor? Pwede? Talaga? O sige, ihapo iba todo na no. Dai ko aram kun sige, makonek kita taod-taod mga tugang sa Bicol University Admission Office. Makonek kita. Tapos tunta, baka pwede ang private o government doctor ngaya sa RHU, sa Rural Health Unit. Sa bago pa ini, mga tugang na before 4 may mga 4 o'clock na, may nakapila na. Tabi, dyan sa lugar na iyan. Dai kaya i-accommodate kang gabos po sila kung dati kasi po dai kaya i-accommodate kang biyo gabos so sinda na nag-recommend na sa iba nila. Yung ani, di ba? Pero ang ribuan na maagi dyan sa ang doktor sa biyo, saro man sana. Pero ang ribo yan na examinon mo para ma-issuehan mo ki birth certificate, para ma-issuehan mo ki medical certificate. Kaya, baka pwede tabi dyan sa admission office, mga bata, dako lang kung paraan tabay dyan sa admission office. Dyan sa admission, boda dyan sa registrar's office, general, may dako kaya dyan. Sa admission, baka pwede na tabi ang private doctor. Anyway, papanimbagan man kan doktor yan. Budaan government doctor, Iyo po, ligod kinag-ikot ka sa bagong aga, kaya dyan sa luwa, din nahiling kan mga, pakabareta ni Jasmine, si Jasmine daw ang dumanon ko. Yan mag-imbestiga duman sa compound kan Bicol University, Alright. Now, yung tabi yan pasensya na po sa mga nagpaparatek sa tuya ngunya na aga, tagaro di kita makakauki situation duman sa area, tabi. Pero igwa tabi mga nag-confirm na may mga nakapilang atab para magkuanin numero. So number palan para makakuha kanin medical certificate. Baka pwede na sa luwas, government doctor or private doctor. Dapat saro po yan sa pwedeng i-consider na lang. Dakulon bagaan ma-enroll dyan. Digdi po sa Barangay Libas, ginubatan, lagaw-lagaw man ang mga ayaw. Natakadakol kang ayaw na nakaburoy. Kulang sa nayan pa di sa shout out na tabi sa gabos ng mga taga-Biyo, sabi ni Pading Dudes Grulyo. Yan, mga taga-College of Education, good morning, tabi sa Indo. Diyan sa cluster, tabi sa Bicol University. Okay, diyo tabi yan, mga tugang ang ipa-follow up niya to sa maabot na aldaw. Ngunya na aldaw kung hiling tulos kan sa tuya ng mga pag-iriba. Alright, si Kapitan Toy Barahas, pwede man gayod sa MHO o CHO. Yung ani po, tama, Kapitan Toy Barahas, baka pwede na lang sa Municipal Health Office, kung medyo nga daing pambayad, pwede man na City Health Office kung taga-sain. Kung taga-sain ang estudyante, baka pwede na siyang duman siya magkuha. Kung yaon siya sa harong kanina before enrollment. May klase na po sa Biyo next week gayud. Iyo po, baka arog na lang gayud ka na pagpara pa diripisilan iyan. Anyway, ang may pananagutan man ka ang konsulto ang pagkakuang ka. So nag-issue ki medical certificate, di ba? Pwede man tabi, maski kisay na doktor, basta graduate ng BU College of Medicine. Kaniguan man, joker na naman, mapasabay ka na naman dyan . Okay, yan tabi, mga tugang ang atay, gusto niya itong tawan ki doon ngunyan. Kaya lang, gawin kitang situation near mga tugang hali po dyan sa luwas para mailing tatabi ang pangkabol kung kumusta mga ang pila dyan sa lugar na yan, Hindo, yun si Boy sa luwas. Boy, yun si Boy. Naling mo sa mobile dyan sa luwas tabi, Jasmine? Si Boy naling mo? Okay. Si Boy ko pwede na mag-report. Yun, ang panawanon ta si Boy sabi yun para mako ang picture. Diba? Para mako ang picture mo na. Pwede kayo na ni Boy
Makakuha lamang, may mamidbidan lamang si Boy ng mga ibang estudyante. Ade, na... Pata si Boy habang naghahaloy gari. Nataining piloto tatabi si Tokayong Boy. Ang first name baga ni Boy Henry, di ba? Si Boy habang naghahaloy na nagkukuan man siya na garo nag-aaki ang itsura niya di. Gari kuan si Boy, gari nagkukuan siya, gari may inspirasyon. Boy. Boy. Hain ka ngunyan. Dito na sir sa station kasi may hinihintay. Oo. Okay. Sige, mamaya na lang puntahan mo doon sa compound ng Bicol University. Pero bakit kaya? Ang hiling ka kaya, garo ka nagugul. Garo perming inspirado ka, ano? Sir, basta tuloy may kaiba na medyo asaki pa man. Okay. Sige. Bala ka na. Kapag yan ang pag-uli mo naman kan, baka may problema. Kabi ako pag damay-damaya. Sige. Iyo po. Alright. 10 minutes mga tugang bago magabot ang alas 6 nin aga. Ligdi po sa tuya na programa. Tapos na ako, Boy, kang liver aid ko. Ano? Boy. Tapos na ako. Chief Ramir. Kan sa kuyang liver aid. Alright. Oy. Kumusta ka mo? Nag-anticipate ka mo kang boxing match ni General Torre, budak tabi ni Mayor Baste. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Nangalas ako, tapaghuna ko, mga tugang, bako seryoso si General Torre, budak si Baste, andua. Kasuhapon mananggad, habang ako mapuna ko takot si Framir na maglaba. Tangan niya ako, mari ang panahon, may nagpapara kung sa kuyang cellphone na, so kung ano, may nagpa-pop up kaya sa ng mga news sa kuyang cellphone sa national. Nagdadako na daan tawo duman sa sa Manila. Sa lugar na pagigibuhan mga tugang kan boxing kang duwa. Dumantabi sa Rizal Memorial Coliseum. May mga nakokitang informasyon na kadakol pa lang duman na mga pulis na pinatindir para magdakol ang tawo. Tan siyempre, buda sa security, kampalibo, tan makawat nin boxing, anti-PNP. Kamong nagdanangog niya. Tama daw na pagtaon ng ki-attention yan kan sa tuya na diba? Although magayon man sa resulta nakalikom daki mga more or less 20 million na mga goods or tapos may mga 300,000 plus na cash mga tugang na pinagdonate tabi sa DSWD para sa mga biktima kan bagyo. Pero natatarog ito ka ito. Hello? Hello? Good morning. Good morning, boss. Morning. Go. Ang tato palan, kato, ang pag-ano ko kang may tato, kwanini, macho. O nangisog ini, siga. Kan mga panahon? Kan mga panahon, ngunya na ang pag binurdawan mo lawas bukid bago man palang gusto sabihin siga ka. Iyo. Kuyan iyan. Aram ko ng tumbok mo ha. Sayang na magkatato. Sayang kang tato. Di ba? Paano mo ito malawos na si Mayor Baste oto sa Singapore, confirm yang kang Bureau of Immigration, buda kang NBI. O, si General Torre, yaon sa Pilipinas, kaya pigdeklarar po siya na winner by default. Hindi kun pira ang gasto duman kang gobyerno. Di na hiling kun akong yaon duman sa Manila, akong reporter duman. Ang sarong anggulong hilingon ko pagkatapos ka ito, pira ang expenses kan gobyerno
sa sinabi ng bagay na nagresulta sa deko aram kung seryoso so agyat ni Baste o parte sa nakan sa iyang gari bluff mga tugang sa PNP na pinatulang kan si PNP. Oh, imagine nag-training man sa boxing ang duwa. Tapos linakaw-lakawan ni acting Mayor Baste pasiring duman sa Davao o sa Singapore. Mantang si General Torre sige ang paghanda para sa boxing match niya. Kaya dakol talaga kung nailing na mga post, sayang kang tato. Hindi kung ano na mailing duman sa tato. Kaya sayang daa so tato. Pero kitang mga yaon sa kitang mga Pilipino nagkagawalang kimaray na gari kimaray mga tugang ta may mga may nako ang donation, may nako ang tama lang nga ni charity boxing match baga ito. Pero nagpunit ito, duman sa kuha ni Baste na siya nag-agyat kay Torre na suntukan na lang nga kaming dalawa. Pinatulang kan si PNP. Oh. Di ba? Hello? City, good morning. Morning. Ihapot ko lang tabi, bako igwa kitang anti-bullying law. Igwa? Okay. Gusto ko lang tabi i-connect yan digdi sa charity boxing match ni Torre at saka ni Baste. Kasi digdi tabi, ang pinakadakulang resulta kaini na nahiling ko is maipahiling sa bilog na Pilipinas na iyan si Baste sarong bully. Gari yung ang gari ang rason kong nata ano yan, tuminom ano yan, pinatulang kan si PNP. Di ba? Iyan dati ang nahiling ko. In fact, bako lang si Baste, the family is a bully. Oo. Na kung daing makontra, sige sanaan pambubuli yan, national level. So dapat siguro timely naman na may ipahiling na bako lang sindaan dapat masunod pirme. Nya taon nakakuang katapat kay Torre. Sindang daing nagkukontra sa inda duman sa Davao. Kaya sige ang pambuli ninda on a national level. Okay, yan tabi ang para sa kuya, no? Yan magayon na epekto ka ito. At the same time, nagibo pang maging charity event. Di ba? So, saan ka makakuha ka yan? In fact, kung may anti-bullying law, dahil mo na nagiginibo itong law na ito. Pero ining ginibo ni Torre, may nangyari lamang na ipamagbid sa bilog na Pilipinas ang tunay na karakter. Kay itong nambubuli. May saro lang tabi akong napapaisip. May nahiling akong post. I don't know kung totoo itong post. Ang post na ito, allegedly, halida ki Congressman Sindanya. Okay. Ang sabi ni Congressman Sindanya daw, daingayanin do pag-apudo na bakla si Baste. Kasi, ang sabi niya, may mga bakla daan na maisog sa kahalangkawan paninindigan. Okay. Ngunyan, kung sinabi ito ni Sindanya, ano ang undercurrent ka ito? May word pa bang mas maraot kaysa bakla? Ano niya punta Irak man kan mga LGBT siguro dito paguyo doon diyan ani comment kan iba dapat data paguyo doon ng LGBT ta wala man sindi yang kaentra. Iyo baga. Kaya tama man itong poste ito ni Sindanya. Dahil niya ka mo kung mag-asano, dahil ka mo maging judgmental to. Yan. Di ba? Okay. So, iyo man lang kasi sige, Migo. Dakulon ang post, magkarelibong kung ano na bagang pagtatararam dyan, mga memes kung ano. Di ba? Okay. Dahil naman talaga aram ko nata dahil nagduman si Baste. Anong rason niya? Baka may rason man siya. Malay mo may rason na iba. Bako iyo. Okay. Sige. Pero mas maraot sa tabi ka mga tambay. Kung ano-ano, an analysis na naman. Sa mga tambay, igwang marauto na rason. Okay. Dahil ko nabanggiton sa imo. Okay. Sige. Salamat. Bye. Sige tabi. Bye-bye. Diba?
Ay, nako. Magayuno na entertainment sa Pilipinas. Ano? Hirit. Kamu man tabi ng mga nagpo-post dyan. Paguyudoan sa tuyang mga brothers mo na sisters dyan sa kuha. Tamaan mga sa tuyang mga LGBT sector. Taday man tabi sindang pakaisi dyan. Ha? Hello? Hello pala. Morning. Timing baga, ng Domingo, Grandparents Day. Yun na nga ni. Ikaw man daw ngayon, mailing sa social media kang apo mo na bubuli ka. Kung kaso nga nung namating nga ni ang apo ni Tori na pigbubuli siya na piga ano. Ano, kumusta siya? Yeah. Bako makasusupog sa iya. Lakaw-lakawan. Okay. May naano nga niya ako. Ang nindo so balitang iyan. May mga negatibo pa sa indo sa mga nag-post mga comment na negative saya nyata daw. So sa side sana ni Tori ang pigano. Mas paano ka? Dahil naman nagko-comment si Kwan, wala na mag-statement si maski sa national baga. After na magpa-Singapore si basta may schedule pa siya bako sa Domingo. Igwa pa? May rematch? Igwa pa. Habo naman na General Torre ka rematch? Igwa pa, basta sabi niya baka sa Domingo, naka-schedule na siya. Ang hapot. Okay. Maagyatan siya na bako pala siya available. Yeah. Di baga. Dabo naman kirimat si General Torre. Abo na. Kung may isog talaga siya, pwede niya ipa-cancel so schedule niya sa ibang ibang okasyon. Panindugan niya sa tinaram niya. Yeah. Okay. Ayun, sana ba de? Sige, Migo. Salamat. Alright, di ba? Yan tabi, mga tugang kay kasubanggi. Di ako nakabuilo kasubanggi. Kasuapo. Di ako nakabuilo kaso hapon magpaandar kang washing machine. Talaga bang ako duman sa YouTube channel? Kailangan ako nakabuilo. Alright, alas 7 na. Alas 7 na, Ogari. Alas 7 na, okay na. Okay na kita. Diyan naman 7:30. Mga tugang mabareta na si News Director Mar de la Cruz. Kasabay po ang sexing si Jasmine Baloloy. 7:30, mabalik kita sa programa nga napot para sa iba pang mga opinion as in reaksyon digdi po sa tuyang istasyon. Salamat, kanserong pagantabay. Goodbye, mabuhay. GBS all. God bless us all. Pyramid of cans in the pale moonlight, talking about cars and dreaming about Red Horse Super. Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super. Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at